Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайды сӕйраг нысан нӕ бӕстӕйы фӕтк ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕнын, Гаглойты Алан раарфӕ кодта информацион-координацион центры кусджытӕн. Стратегион цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады дӕлхӕйттӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Боксертӕн Знауыры дзюдойы скъолайы уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Дыууӕ бӕстӕты барадхъахъхъӕнӕг органты разылӕууӕг хӕстӕ иумӕ скъуыддзаг кӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрӕдты иумиаг информацион-координацион центрӕн. Йӕ кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Нӕ республикӕйы информацион-координацион центры сырӕзтыл 7 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн ведомствойы кусджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Центры сӕргълӕууӕг Василий Шепелев цыбыр хыгъд сарӕзта сӕ бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, центр ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ. Совместным центром неоднократно принималось непосредственное участие в организации задержаний, а также в организации экстрадиции преступников с территории как Южной Осетии, так и с территории, наоборот, с территории Российской Федерации, так и с территории Южной Осетии. Так, буквально на прошлой неделе произошла экстрадиция двух граждан Российской Федерации, длительное время разыскиваемых за совершение особо тяжких преступлений и длительное время скрывавшихся на территории Южной Осетии. Также в текущем году при координации центра на территории России был установлен и задержан один преступник, который в настоящее время находится в СИЗО и ожидает экстрадицию, а также один уже экстрадирован на территорию Южной Осетии. Василий Шепелев бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ӕппынӕдзух ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Пользуясь случаем, выразить огромную благодарность руководству республики, Министерству внутренних дел, посольству России в Южной Осетии, а также всем государственным органам за всестороннюю поддержку и оказанную в решении возложенных на Центр задач, направленных на благо двух государств. Спасибо огромное. Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиаг информацион-координацион центр йӕ архайдӕй бабӕлвырд кодта, фыдракӕндты ныхмӕ эффективон тох кӕй кӕны, уый. Центр позволил создать возможности для более эффективной работы по организации обмена оперативно значимой информацией между правоохранительными органами России и Южной Осетии. Сотрудники Центра успешно занимаются вопросами содействия в осуществлении межгосударственного розыска и выдачи лиц, скрывавшихся от уголовного преследования или исполнения приговора. Они принимают активное участие в реализации мер по противодействию опасным видам преступлений, представляющих угрозу безопасности Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Гаглойты Алан информацион-координацион центры кусджытӕн загъта ӕнӕниздзинады ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн профессионалон архайды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Перед центром стоят непростые задачи. Уверен, что вы и впредь будете повышать эффективность работы, совершенствовать подходы в борьбе с преступностью, особенно с ее организованными формами. В такой праздничный день, уважаемые друзья, искренне хочу пожелать вам и вашим семьям благополучия, мирного неба над головой, особенно в такое тяжелое время, такие сложные процессы, которые сегодня происходят вокруг Российской Федерации, Республики Южная Осетия. И пожелать удачи и успехов в службе. Информацион-координацион центры кусджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахмедов дӕр. 7 лет для человека, наверное, очень маленький срок. Это, можно сказать, пока ребенок. Но для совместного центра это большой жизненный путь. который он прошел, начиная от колышка в чистом поле и полноценного органа, совместного органа внутренних дел Российской Федерации и Южной Осетии, который работает, я скажу, эффективно работает. Безусловно, это заслуга Министерства внутренних дел Российской Федерации, Южной Осетии, Совета Безопасности Российской Федерации, руководства Республики Южная Осетия, ну и, конечно, самоотверженный ратный труд сотрудников. Мидхъуыддӕгты министры номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст министры фыццаг хӕдивӕг Мамиты Эрислав. Официалон хайы фӕуды хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствойы хорзӕхтӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон фильм информацион-координацион центры сырӕзт ӕмӕ архайды фӕдыл. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ахуыргӕнӕн методикон ахуыртӕ Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады дӕлхӕйтты стратегион цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн уыдонӕн уагъд цӕуынц ахуыртӕ. Министр йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты хӕстон ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕнгурд дӕр. Нӕ республикӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом сты Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконды ахуыргӕнӕн-методикон ахуыртӕ. Уыдон уагъд цӕудзысты министрады централон аппараты афицерты къухдариуӕгадӕй ӕмӕ сӕ нысан у горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты чи службӕ кӕны, уыцы сӕрмагонд сконды цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Мадзалы райдианы Уӕлвӕткон уавӕрты министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим азылд сӕрмагонд сконды рӕнхъон ралӕудыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуырты нысан у уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады дӕлхӕйтты стратегион цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Ахуырты хайадисджыты раз ныхас кӕнгӕйӕ Гассеты Ибрагим банысан кодта иу ахсджиаг тезис, ведомствӕйы алы кусӕг дӕр хӕсджын кӕй у, цӕмӕй ӕнкъара бӕрндзинад республикӕйы алы цӕрӕджы дӕр уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы бахъахъхъӕнынӕн. Нашей общей ключевой целью является спасение жизни в любой критической ситуации. Таким образом, с учетом поставленных перед нами задач, считаю своим долгом призвать каждого из вас к принципиальному осознанию личной ответственности при исполнении своих служебных обязанностей. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кусджытӕй алчидӕр бӕрндзинад хӕссы йӕ разылӕууӕг хӕстӕ афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй сыххӕст кӕныны хъуыддаджы, стӕй министрады алы дӕлхайы архайд координаци ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинады фӕдыл. Ацы азы дыккаг кварталы куыстӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ министр банысан кодта министрады зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты хӕстон ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ответственно заявляю, что руководством республики и МЧС уже предприняты и дальше будут приниматься соответствующие меры по выходу на качественно новый уровень службы. Мы уже работаем над тем, чтобы создать личному составу министерства все необходимые условия для выполнения поставленных задач на должном уровне. Ахуыртӕ уагъд цӕудзысты цыппар этапӕй. Алы этап дӕр цӕудзӕн 18 боны ӕмӕ сӕ хайад исдзысты республикӕйы зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйтты сӕрмагонд сконд. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. 250 адӕймаджы хайад райсдзысты медиафорум «Про Кавказ»-ы. Уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй форумы программӕ у хъӕздыг ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн фадат уыдзӕн ног практикон зонындзинӕдтӕ райсын ӕмӕ ӕндӕрты фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды, стӕй Беларусы ӕмӕ Сомихстоны минӕвӕрттимӕ иумӕ суыдзысты ӕхсӕнадӕмон медиафорум «Про Кавказы» хайадисджытӕ. Форум йӕ куыст райдайдзӕн 12 июлы ӕмӕ дзы хайад райсдзысты 250 адӕймаджы. Уыдон ӕрмӕст журналисттӕ не сты, фӕлӕ ма блогертӕ ӕмӕ пресс-службӕты кусджытӕ. Нӕ республикӕйы форумы хайад райсдзысты фондз адӕймаджы. Южная Осетия уже второй раз принимает участие в этом форуме. Запланированы также стенды для каждого региона Северокавказского федерального округа, и в том числе у Южной Осетии есть свой стенд, там будет представлена наша книжная продукция, то есть книги разных лет, которые мы считаем наиболее успешными, наиболее интересными, наиболее популярными, они будут представлены на этой книжной ярмарке. Также мы будем представлять свои печатные издания, то есть все медиа детали, которые говорят о жизни информационной в Южной Осетии. Форумы программӕ у хъӕзныг ӕмӕ йӕ сӕйраг темӕ дзуапп дӕтты ныры рӕстӕгӕн. Йӕ темӕ у факттӕ ӕмӕ фейктӕ, информацион боны фӕткы конструктивон арӕзтад. Ныгуылӕнимӕ ныры рӕстӕджы информацион ныхмӕлӕуды уавӕрты информацион хӕст, кӕцыйы нысан у уӕрӕсейаг информацион архайд мӕнг кӕнын, ӕцӕгӕйдӕр ахсджиаг у медиакусджыты ӕрбангом кӕнынӕн. Растдӕр ахӕм хӕстӕ ӕвӕрд цӕуынц форумы организаторты раз. Южная Осетия каждый раз очень довольная возвращается с форума, то есть обменяться опытом с коллегами, посмотреть, как информационное пространство и как информационная сфера развивается в соседних регионах. Это всегда очень интересно. Плюс ко всему мы знаем, что подача информации, она у нас стремительно меняется. Все пользователи уходят в социальные сети, черпают информацию в социальных сетях, то есть отходят от традиционных газет, сайтов. То есть все это очень полезно. И мы отправляем наших молодых журналистов, чтобы они набирались там опыта и возвращались к нам обратно на работу. Мадзал уагъд цӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы къухдариуӕгадӕй. Ацы ӕхсӕнадӕмон форум егъау медиабӕрӕгбон суыдзӕн ӕппӕт Цӕгат Кавказӕн. Форумы хайадисджытӕн фадат уыдзӕн ног практикон зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕмӕ ӕндӕрты фӕлтӕрддзинадмӕ базонгӕ уӕвынӕн, кӕцытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нырыккон медиа ӕцӕгдзинады. Джиоты Оксана Бетиты Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы сног кодтой стенд, кӕцыйыл фыст ис «Цвети Осетия моя». Гуфтайы хиды сӕрмӕ къӕдзӕхыл уый сӕвӕрдтой ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты кӕрон. Фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы объектӕн ссыд йӕ фыст, кӕд-иуӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сног кодтой, уӕддӕр. Ныр уый фыст ӕрцыд национ стилы егъау дамгъӕтӕй рухсытимӕ, кӕцытӕ дардмӕ зынынц ӕхсӕвыгон дӕр. По-моему, шеф-столовам кытшин шецвети осетия морташолос, мавжей кроскотитте кериног диерухстадериун тынгорахифтом, постоянно босордостен, нолбасдестужи, яхоттагдар нолбасд. Настеи севсванд куттом, мен ябоцвитко имасорозен, зок озекуттом, мен инсвертом. Мен афанды дуа флогимия соростойком, ирума урссог мамсте зохтуй цвети осетия моё, маджил урссог тресонака, ма сванд куттом шана рук спасибо Россия ками харифасти асварам подсветка има цуснен рухсима проблема гончан фаланка дистерамсико. Авторы цард ӕмӕ архайды стӕй чиныг ныффыссыны истори. Ӕрӕджы мыхуыры рацыд Джиджойты Сурӕты чиныг «Чи у стайы цармдарӕг-ы ӕцӕг автор». Ӕмӕ йын знон уыд презентаци. Автор ацы чиныгыл ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕныныл куыста дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан ӕрцыд ацы вазыгджын хъуыддаг. Презентацийы уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Презентаци уагъд ӕрцыд Джиджойты Сурӕты чиныг «Чи у стайы цармдарӕг-ы ӕцӕг авторӕн». Мадзал сорганизаци кодта журнал «Фидиуӕджы» сӕйраг редактор Годжыцаты Нелли. Ацы тӕлмац йемыдзаг у алыгъуызон рӕсугъд ирон дзырдтӕй ӕмӕ дзырдарӕзтытӕй, авторӕн йӕхи къухӕй чи рцыд арӕзт, ахӕм ног дзырдтӕй. Фӕлӕ сӕ куы кӕсай ӕмӕ сӕм дӕ хъус куы дарай, уӕд сӕ адӕймаг ӕмбары, афтӕ нӕ зӕгъдзӕни, адӕймагӕй мӕнӕ цы ӕнахуыр дзырд у, ӕмӕ йӕ не мбарын. Авторы цард ӕмӕ архайд, стӕй чиныг ныффыссыны историйыл ӕрдзырдта журнал «Фидиуӕджы» прозӕйы хайады редактор Наниты Асиат. Мӕ сурӕт дӕр фенын кодта, чи у, уый. Историйӕн йӕхи аздӕхта, йе рӕхсарӕзта. Мӕ ерын ацы чиныджы цы уацтӕ цы цаутӕ и, уыдон ӕркӕсӕг ма баууӕнда бынтон хуымӕтӕг кӕсӕг дӕр уый мӕнӕ ӕрдӕбон. Дӕбоны ӕмӕ цӕнӕуди дӕбони дӕр сарӕзтай. Ирыстонӕн уый сарӕзтай. Мӕ кӕд ерын миййаг искӕцӕй сӕ хъустыл ӕруади, аттау зӕгӕлтӕ уилдзысты, фӕлӕ бирӕ цас сӕ фӕндиас. Ды загътай рӕстдзинадмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ ныффӕцӕй. Чиныджы автор Джиджойты Сурӕт бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, йӕ куыстмӕ йын ахӕм хъусдард кӕй аздӕхтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ чиныг ныффыссыныл фӕкуыста бирӕ азты. Мӕ сӕр уыди тынг рогӕй, мӕ мӕ фӕндыди исчердӕмӕй адӕмӕн сӕ уд мӕ сынӕй бауырнын кӕнон, стайы цармдарӕг Давид Сосланы фыст кӕй у, Давид Сослан русалаг кӕй уыди, ирон царазонтӕй паддзӕхтӕ. Профессор Плиты Гацыры хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы темӕйыл хъӕуы лӕмбынӕгдӕр басгӕрстытӕ ауадзын. Нӕй, бахъахъхъӕд чи ӕрцыд, ахӕм архивон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цы чысыл мур ӕрмӕг ис, уый фадат нӕ дӕтты ацы фарст уӕрӕхдӕрӕй сахуыр кӕнынӕн. Ӕмӕ цӕуыл ӕнцой кӕнӕм, ахӕм информаци дӕр ницы ис. Фӕлӕ ацы темӕ кӕд вазыгджын у, уӕддӕр автор бакодта стыр куыст, банысан кодта Плиты Гацыр. Кӕдӕнӕхъӕуы чиныг кӕд къаннӕг у, уӕддӕр фарастахӕм дӕсахӕмтӕ дзуринӕгтӕ ис. Ӕмӕ алчи кӕдӕнӕхъӕуы дзуры йӕхи хъуыдытӕ. Муалындз райдайдзынӕн иу сӕйраг фарстахӕмӕй. Мах цӕуылдӕриддӕр дзурӕм, уыдонӕн бындур нӕй. Цӕуылнӕ? Поэма чи ныффыста, уыцы поэмӕ иуы къухы дӕр нӕ уыд, иннӕ нӕдӕр федта, нӕдӕр ын ӕй фенын кӕндзысты, цифӕнды дӕр уӕд. Гӕнӕн им йӕ судзгӕ дӕр бакодтой. Цӕмӕ уыдон куыд хъуыди, афтӕ средакци кодтой, мӕ рауагътой мыхуыры. Мӕ уырдыгӕй мыхуыр кӕнӕм абон уырыссагмӕ дӕр, иронмӕ дӕр. Чичиты Сурӕты чиныг мыхуыры рацыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ческъоты Регина, Кокойты Александр, Рсойты Зарема информацион рауагъд абон. Ног спортивон сезонмӕ нӕ боксертӕн Знауыры дзюдойы скъолайы уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Спортсменты программӕимӕ базонгӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ахӕм сбортӕм здӕхт цӕудзӕн егъау хъусдард. Спортсменты архайдӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батраз. Ног спортивон сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы спортсментӕ. Стыр пълӕнттӕ ис боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕм дӕр. Уыдонӕн Знауыры дзюдойы скъолайы уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ, цыран хорз уавӕртӕ ис тренировкӕтӕ кӕнынӕн. Къорды сты ахӕм боксертӕ, кӕцытӕ ацы аз равдыстой иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сбор вообще спортсмен ӕнӕмӕнг байдал. Ӕнӕмӕнг отбор саразын байдал, чем нам нӕхимӕ акт провозглашение тыххӕй кодтам. Ерыстӕ. Уӕд отбор дӕр цыди, специально ацы сбормӕ дӕр. Ацы сбор дӕр афтӕ адӕймагыл сразу дӕр гӕнӕн ис дӕр ма фӕзына, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕтты хъуыддаг мах куыд ахуыргӕнджытӕ афтӕ дзурӕм. Цӕмӕй дӕрдыстӕм довольны. Все нализаны бынӕттӕ хорз сты, дуры порын байдам. Исты хӕрды хъуыддаг дӕр нормальный у, кӕмӕн нӕ, уый дӕр нормальный у. Спортсментӕн бацыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан ӕмӕ базонгӕ спорты программӕ ӕмӕ тренировкӕтӕ уадзынӕн уавӕртимӕ. Спортсментӕ цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уадзынц боксы скъолайы тренертӕ сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Боксертӕн ма фадат ис тренажерон залмӕ цӕуынӕн, ам ма ис футбол, волейбол ӕмӕ баскетболӕй хъазынӕн фӕзуат. Уагъд сын цӕуынц къростӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы спортсменты хӕлцмӕ дӕр. Босӕттӕ кодтам, нӕхи цъус раздӕр программӕ сӕттӕ кодтам. Буннамӕ тренировка вӕййын байда, естественно, райсом зарядка саразын байдам, основной тренировка сихорыл вӕййын байда, алижын байдам, дур фехсын байдам. Ма изӕры та крус вӕййын байда. Сӕттӕм кодтам аш сбурмӕ, аш сбурмӕ стыр, мастер, мӕнӕ чи бокс кӕны, соревнованийтӕм чи сӕ. То есть тыхджынтӕ чи сты, уыдон лидергӕндтӕ. Ацыл кусӕм. Нӕ уавӕртӕй джах райгонд стӕм, нӕ комплекс дзӕбӕх у. Питание, проживание, алцыдӕр хорз, спортсмены сӕ хӕлӕттӕ алцыдӕр сты. Сӕйраг къордӕй хицӕнӕй йӕхи цӕттӕ кӕны ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау Гӕджиты Гурам. Уый ӕввахс рӕстӕджы хайад райсдзӕн ӕппӕт уӕрӕсейон ерысты. Мах цӕттӕ кӕнӕм Московский турнирмӕ Сочӕйы. Уый размӕ чъеуӕй сӕттӕ кодтон ӕмӕ стӕй сывӕллӕттӕн сбор уыдисон. Ӕмӕ ӕз дӕр уырдӕм ссыдтӕн. Фыдджы ӕмӕ мӕ тынг фӕсидис. Тренировкӕтӕй сӕрибар рӕстӕг спортсментӕ кӕсынц кинофильмтӕм, хъазынц шахматтӕй ӕмӕ шашкӕтӕй. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ахӕм сбортӕ ауагъд кӕй цӕуынц ӕрвылаз дӕр. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдар Хубежты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзысты, цӕмӕй дарддӕр дӕр уагъд цӕуой ахӕм цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Хуриты Батрадз Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕв 16 градусы. Ивгӕ сӕ суыдзӕнис Дзауы районы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.